Asibashayeni naba besijwayela, asibashayeni bona babesijwayela. Asibashayeni, asibashayeni naba besijwayela, asibashayeni sebeqala ukusijwayela. Hey, bafana nesijwayela. Hey, bafana nenza, asibashayeni nabafana benza, awubenza, asibashayeni, hawu naba besijwayela. Bafana benyoni, yini lento engizwa? Bafana besabuka, ke ngithule kancane. Bafana benyoni, yini lento engizwayo? Bafana besabuka, ke ngithule kancane. Obani laba babona sebeyaxosha ngengozi? Sekukhona laba babona bayasixosha ngengozi. Ubani laba babona bayasehlula ngengoma thina? Ubani laba bathi sebeyasixosha ngengoma? Hawa, ndithi sabashaya ngengoma babebuka bahamba. Oh, ngisho mathuba kampanye wayekhona ngavasi. Angithi saba ngengoma babegcwele abantu. Naw sebelala bemale manje, sebelala benaleleke ma, balala benalele ma, ngoba bethi bagaxele thina obabheki, balala benalele, sebelala benaleleke ma, balala benalele, ngoba bethi bagaxele thina, balala benalele, sebelala bengaleleke ma, balala bengalele ma, ngoba bethi bagaxele thina, balala bengalele, sebelala bengaleleke ma, bengalele awe, ngoba bethi bagaxele thina, balala bengalele. Thina sababhonya ngengoma kwaze kwathukuthela imeneja. Oh, wathina wafuna ukulwa bexabana nathi. Thina sababhonya ngengoma kwaze kwathukuthela imeneja. Sasibabhonya ngengoma babe bahleka abantu. Siyebelala bengalele abafana, balala bengalele ma, ngoba bethi bagaxele thina, awubabheki, balala bengalele. Mashela Demet, yamemeza inyoni emhlophe zilaphezulu njengevimbela. Nomthetho eyithanda izindaba, silima sembaza igenca badivisi. Yimi wethu, ngisilomo samatshitshi namajengosi ukadegede khuluma kwendoda enani yangisasuka ndenze mnandi siyadliwa kulowa muzi, kodwa thina siyancishwa nathi sasebenza kanzima. Ashila Demet. Umali kayifikanga kumnikazi, yaphelela kunqefta macede lazonda ikhebeni. Yebe qhude libombe lahle imali yami aqede bengibiphela. Kunjani-ke? Utshelwa yimini umthambisi wenhliziyo zabantu abanomona babephe baze bayeke, sengisho bona-ke labo mathanda into zabantu, angithi phela bangonto zabantu. Umfazi akathethwe ngoba uhamba nento yakhe, wamthemba waphenduka isula kweza kwenu maqede bakuhleka. Kunjani-ke mangikhipha kanje? Intombi ephika kwazomboyana maqede saxeka isiketi, saxeka isiketi maqede wayishaya nini. Ashila Demet, ngibhaca ingoma kwathi ukuthela zonke iy'fabona nabonhliziyo bengibuka ngamehlo abovu, sengisho bona-ko ntasigama lapha engeke ngibakhombe. Yeni. Thanini botoza abantu, thanini tshani, thanini tshani. Ivunywe zinsizwa nentokazi, zathi qhubeka nyoni emhlophe ungapheli amandla, ukhohlwa amafindo namafindokazi ababeka phambi kwakho. Wajombe ngathi awubonanga njengomjulelo nje mfana, ngeke ube nalutho. Shaya ingoma ubheke phambili, ngibhace ingoma kwajabula zonke intokazi ayavunywa umathuba kamba kwathi lapha ingoma mfana. Wabahleka kancane uthi mena mfoka chaku le phezulu esikhungudini, wathi shila swayini angivele ngishile. Bafana besawuka, qhubekani nishaya ingoma yenu noma ngabe kunjani, kunjani, kunjani ezweni. Abotoza abantu basikankile, webele wemfoka Khasile, wemfulongashe mfoka Ciya, wekhathazile mfoka Khabazela, wemathuluzi mfoka Duma, wechithele umfazi mfoka Mkhambulo, wemsofia Kabhaka mfoka Mkhize, wevi mfoka Cele, umali mfoka Mbeje, weya mfoka Cele, wesitamini mfoka Hlanga, ukutu ukhethelile ukhumbule ekhaya, utsimbu makhaladi utafela usigahle bethithisa. Ngithi bafana bamkhuphuka nonke, bafana besawuka nengababezanga naba abantu behla amandleni, bashaya ingoma zethu phela emakhoneni. Yebo yalisa lomkhwami liyangisolisa ikhona le mayilwane. Ngikutshela lezi ndaba nje ngiqojeme phezulu entabeni zasedowntown. Ngihleli naye umsamo umntakaMadlamini umntakaNhlovu. Bayoze bevume besho bonke bathi Gatsheni boya benyathi, kanti kumazwi amnandi ngiphethe bona ababhemi ababili engibathathe endaweni ey'hlukene. Unothi umfokantuli ngimlanda phezulu ekwelaseshowela kwanyoka iy'phini. Khuluma-ke wena bakhulumile naye uphethe umfokamkhize ngumthatha le kwelasenkandla ashila swayini uzwa kunjani. Ngibaphethe ngesiginci sami esimaqanda kacina esimajongoze ephuma kogeza emfuleni. Thula ngokuxoxela ishumi lemfana kahlanga lentamo siphethwe yimini unyona emhlophe. Wena uphetheni okuziphethe emakhibhodini ngikucibhaza ngayo ubhathazini uyabhathazisa nje. Khanyisa sigedekede sibanike ekamerweni. Waqhuma uDalimede waphinda waqhuma futhi kwavela okufihlile. Ashila swayini nansi yami. Wasiliza wajike mnyango mfana wethu, wasiliza wajike mnyango, yithi laba sesifikile, wasiliza wajike mnyango, wasiliza wabhaca mnyango mfana wenza, wasiliza wabhaca mnyango, othino othino kwini okwini mazwa, wasiliza wajike mnyango, wasiliza wajike mnyango wemfana, wasiliza wajike.